Cześć! Zobaczcie na moje pomidory Sofii Sakowej. One po prostu są dużo wyższe od tych wszystkich innych, a zwłaszcza tych w tych starych tunelach. Podzieliły się już na dwa pędy. Wszystkie pomidory już chyba tutaj podwiązałam. Skończył mi się sznurek i mam pierwszego zawiązanego pomidorka. I jest to, tak, to jest odmiana Sofii Sakowej. Apelsinowo je mango i to oznacza mango pomarańczowe. Pomarańcza jako owoc i tam jest, zaraz wam pokażę. To jest właśnie apelsinowe mango. Zobaczcie. Dwa pomidorki zawiązane. Trzy pomidorki zawiązane i w tym momencie już wiecie, jak się pozapylają, to te torebki ściągamy, bo już nie ma takiej potrzeby, a już właściwie tutaj wszystkie pomidorki prawie są pozapylane i zobaczcie, jak płynna jest ta odmiana. Tu będą, jak dobrze pójdzie, 4, a zaraz tutaj też będą 3, a tutaj jest następny pęd i też będzie grono tutaj, a tutaj następne. Zobaczcie, jaka płynna jest ta odmiana i tutaj też będzie z 8. Zobaczcie. Po prostu jestem zachwycona odmianami Sofii Sakowej. Tutaj słodki karmel Sofii, zobaczcie jaki wysoki, 2 pędy, a w tym roku właściwie chcę się pokusić na którymś z tych krzaków, żeby poprowadzić go na 3 pędy. A żeby prowadzić pomidora na 3 pędy, to zostawiamy sobie tak, pęd główny, drugi pęd, tu jest jeden pęd, tu jest drugi pęd i zostawiamy sobie jeden taki na samym dole, tutaj. Jest trzeci pęd na samym dole. Zostawiamy sobie taki pęd. O kurczę, ciężko jest sfilmować. Zostawiamy taki pęd na samym dole i to będzie nasz pęd numer 3. Ktoś zadał mi takie pytanie, czy można melony prowadzić pionowo. Tak, można. Tutaj mam moje poletko melonowe. Kilka odmian, jeden arbuzik, bo w Anglii w naszym klimacie arbuzy na zewnątrz nie chcą rosnąć i prowadzę je pionowo po sznurkach. Sznurek mam wkopany pod korzeń, tylko musimy uważać, melony tak szybko nie rosną jak pomidory, ten korzeń się tak szybko nie rozrasta, czyli łatwo jest ten sznurek wyciągnąć, ale tu jeszcze na razie wszystko jest i jeżeli prowadzimy melony pionowo, to wtedy tak jakby prowadzimy je na jeden pęd, czyli obcinamy pędy boczne za zawiązanym owocem, bo melony tworzą się na pędach bocznych i wiecie, nie wytworzą wiele melonów na jednym pędzie bocznym i najlepiej jest ten pęd skrócić za pierwszym owocem. Zaraz wam pokażę to na przykładzie. Tutaj widzicie melon Emir F1. Te, wiecie, mieszańce najszybciej rosną, są najsilniejsze. I ten Emir F1 wytworzył już pęd boczny tutaj z zawiązkiem owocu. Wytworzył następny pęd boczny tu i następny pęd boczny tu z zawiązkiem owocu, czyli to będzie kwiat żeński, jeszcze się nie otworzył, który prawdopodobnie będzie wymagał zapylenia przeze mnie kwiatem męskim, ale jeszcze tego nie robimy. Jeżeli ten kwiat zapyli się i widzimy, że ten melon już się robi większy i większy i większy, to ucinamy ten pęd boczny za tym właśnie owocem. I tak robimy z wszystkimi tymi pędami bocznymi, bo one się tworzą, widzicie, w każdym węźle tworzą się pędy boczne. Ta roślina nie będzie w stanie utrzymać tych wszystkich melonów na wszystkich pędach bocznych, czyli pozwolimy jej utrzymać jeden melon na jednym pędzie bocznym i wtedy powinno być wszystko ok, pod warunkiem, że te melony najpierw będą zapylone. Tutaj widzicie Petit Gris de Rennes, czyli szary mały renifer, melonik. Tutaj kwiatek jest otwarty i mamy taki mały pęd boczny.
ale nie wiem, czy to jest kwiat męski, czy żeński. To jest kwiat męski, czyli jeszcze jest za wcześnie, żeby tutaj ingerować, ale to jest pyszny melonik i trochę mu pewnie pomogę się pozapylać, ale troszkę później, jeszcze teraz jest za wcześnie. A co robimy z ogórkami szklarniowymi? To jest też ciekawa sprawa. Tu widzicie ogórek szklarniowy odmiany Bella F1. No i on nie jest jeszcze taki duży. No może ma z 15 cm wysokości. I w tym momencie nie pozwalamy temu ogórkowi tworzyć owoców na wysokości 10 cm od ziemi, bo ta roślina jeszcze nie jest zbyt duża, żeby utrzymać takie owoce. Ona musi jeszcze podrosnąć. A tutaj mamy maleńki zawiązek ogórka. Zobaczcie, zrobię Wam zbliżenie. To jest mały ogóreczek i to usuwamy do momentu, kiedy ta roślina urośnie gdzieś tak do 60 cm i wtedy pozwalamy jej mieć owoce. Czyli ten ogóreczek już sobie możemy uszczyknąć i tak samo będziemy na tych ogórkach szklarniowych usuwać pędy boczne, bo nie chcemy, żeby się nam za bardzo rozrosły. Tu jest następny mały ogóreczek. To możemy zrobić troszkę później, niekoniecznie musimy się spieszyć, ale tutaj na odmianie Sokrates, zobaczcie, ile jest małych ogóreczków. Już tutaj urwałam jeden ogórek, ale tutaj w jednym węźle są dwa, tu jest następny, a ten ogórek no może ma z 30 cm wysokości. Jeszcze jest za mały, żeby te ogórki, wiecie, urosły do normalnych rozmiarów i żeby ta roślina po prostu zatrzyma swój wzrost wegetatywny i będzie po prostu całą energię wkładać w owoce. A tego nie chcemy. Z paprykami, jak pielęgnujemy? No, usuwamy owoc z samego środka. Widzicie, pierwszy owoc tutaj jest usunięty. No. A tutaj już jest pierwsza papryczka. I teraz, no co, będziemy usuwać te tworzące się pędy boczne. Niekoniecznie musimy to robić wszystko naraz. Jak troszkę podrośnie, usuwamy te pędy boczne, bo chcemy, żeby ta cała góra się rozrosła z tymi wszystkimi owocami. Tutaj jest papryka Atlant, też pierwszy kwiat, pierwszy owoc był usunięty. I tutaj mamy już zawiązaną pierwszą papryczkę, mamy kilka fajnych kwiatów, tu mamy na drugiej odnodze kwiaty. To wszystko będziemy usuwać. Ale no nie jestem pewna, czy teraz to zrobić, czy jeszcze zaczekać. Może jeszcze troszkę poczekam. To jest papryka Lesia Red. Bardzo ma fajny kształt takiego serca i ma być po prostu wspaniałą papryką. No jak widać teraz, to jest bardzo plenna. Zobaczcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwiatów, 7 zawiązków owoców na jednej takiej odnodze, a tu z tej strony też ma raz, dwa, trzy. Także wygląda na bardzo plenną i mam tutaj chyba to jest lilac, tam jest jeszcze Lesia Red. Też pamiętamy, że usuwamy pierwszy kwiat i usuwamy te wszystkie pędy boczne i liście. Ale jeszcze poczekam, żeby sobie podrosła, ale też ma mnóstwo zawiązków owoców. Papryczka Between the Lines, też już nie ma kwiatków, ma zawiązane malutkie owocki. Zobaczcie, nie mogę się doczekać, jakie będzie miała kolory. Te papryczki prawdopodobnie będą małe, jest mnóstwo kwiatków. Zobaczcie. Tutaj jest jeden ze starych tuneli. Tutaj te pomidorki nie są aż tak zaawansowane jak w tym nowym tunelu, ale też wzrost jest taki teraz, wiecie, bardzo zielony, bardzo taki soczysty, czyli już się wzięły, już zapuściły korzenie. Co to jest? O, Giant Grain Zebra. To jest mój przepyszny pomidorek. Jest naprawdę pyszny.
No i zobaczcie, i także plenny. Niektóre z nich mają sucho, także wszystkie te brązowe podstawki to są moje doniczki terakotowe, do których dolewam wody, żeby głęboko podlewać te pomidory, bo tutaj ten tunel tutaj stoi już przez jakieś 5-6 lat i po prostu jest sucho. Zimą tutaj rośnie sałata, kapusta i musztardowce, czyli zimą jest podlewany, ale no wysycha, jest gorąco od kwietnia, no i muszę trzymać rękę na pulsie. Zobaczcie, jaki ten jest. To jest serce de Conquer, konkursowe. Zobaczcie, może tutaj ma trochę cienia i dlatego tak wyrósł, ale też jest bardzo plenny. Mnóstwo kwiatków, zobaczcie. Mnóstwo. Tak samo jak Red German Strawberry. Zobaczcie, German Red Strawberry, czyli niemiecka czerwona truskawka. Zobaczcie, ile ma przyszłościowych owoców w jednym gronie. One się już pozapylały, większość z nich. Tutaj drugie grono, tutaj trzecie grono, tutaj czwarte grono. No, to jest pomidor mutant. Zobaczcie, malutkie łzy elfa. Elf tears. O, jaki fajny. A, też ma sporo kwiatków. A tutaj w towarzystwie kapusty mamy Sophia's Bliss, czyli błażeństwo. Jedna z moich tych roślin Sofii Sakowej. Zobaczcie, jaka plenna. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 w jednym gronie. 9! To jest naprawdę błażeństwo. Powiedzcie mi, jakich porad potrzebujecie. Może są osoby początkujące, które potrzebują jakichś konkretnych zaleceń co do uprawy pomidorów, co do uprawy papryki, a zwłaszcza może w UK, bo jest troszkę inaczej niż w Polsce. Podajcie mi jakieś konkretne sugestie w komentarzach i z przyjemnością zrobię Wam o tym film. A na razie, pa!